nangli komatlo? Labangso nanglitum karju alamthe alam voi abang alangliphan ke pu uthai avelo. Alangli Solomon Teron. Alangli kedo abangke dak Volongkom Aji. Langpher. Langpher constituency along BJP minority a secretary pusi alangli klemlo, pulotangte BJP amonit tahai lo. Lasi alangli abangke ako alangli lason ta pulang, advisor along tame teacher alangli lapusonsi klembom abangphu pulo. Lasi alangliphan ke pangthek un-e. Lasi neli ahin pen ke alangliphan voipo, aning oi lake ta alangli ke ramphi phakpi pu ya di, Karbi atum pura ramphi phakpi pu. Alangphan pangthek un-e, phak lone, bi lone, chainong lone, methan lone. Lasi alangli ke je amuka Solomon Teron, alangli ot adur abangke, non ta alangliphan le, Karbi aphan le kachesong kali nelitum ke. Bihari, Bengali, Muslim, lata Karbi atum along le phelang nangthi-et pusi nelitum kachesong sitame pini arni abangke Bihari, Bengali le a-case nangpi kali, amuka Solomon Teron pu abangsi hala Bihari, Bengali, Muslim atum aphan patta pi-et pu ajoine aning keso, aning keho pen case kepi Litsong Rongphar hei aphan, jitu hem kangsam, ha ahem an, Kheroni ahem an pen pevandet si dak hem pebeng chok abangke je Solomon Teron. Lasi neli ke alangphan puji abangke jitu Karbi atum isi hini son kipu do je therak un-e lobong panu. Lake council atum asabo kachirap dokok tahai, jitu parok ahom aphan alangtum chidan hai ong man methang Karbi hiyan aphan si nelitum aphan nangpanu thurong. Lake therak un-e lobong panu pu. Lasi Solomon Teron aphan abangke neli kepuji abang lahelo ramphi phakpi. Alangliphan pangthek un-e. Alang Karbi pusi kachikrong, Teron pusi kachikrong. Seta aning angthin akamatha avi abangke je Bihari Bengali lo lake. Lasi alangliphan neli pu abangke ramphi phakpi. Lahelo neli pu ye ke akaprek puson puthai avelo.